Geria tugutambuka kurwase county ya Kisii tuwase county ya Nyamira asomo jumbe wense moye bunge ya West Mugirango Mheshimiwa Steve Mugaka igemarkoba ya lero hanyare koba gakobwato kachibesa shilingi chimillion usechi basari che shilingi chimillion ibere nukta ya mogochia se skuru ya maigerio yobo bundi ya West Mugirango TVC ere ime yanyegesa asense moye bunge une nchira moyo kubasira barokiwa kwegandira ni chisemi chabo gotwacha kuigurira chibesa chie basari chichigokonya abana baita skuru na kubainyoringa esa ulibono tubwata abana ba grade 10 bali tutabwato form 1 umwaka ulia asa constituency ya West Mugirango igotwa konye ta abana ne chibasari chia 45 million shillings umwaka uyu te gekogerede etwe toma nga mwana ndo West Mugirango tabaise kokosa kogende skuru tabaise go postpone amatemwaye ase university college gichasa bete basari igo mwaka uyo igotwareta 75 million shillings to kwa abana baito buna chibasari na ende twaruera chibese chiase college ya itoyo bofundi ya West Mugirango iriganya igesa inyora ngana ngeretie abana bali batabwati amagisi ya chi university baikeberikie ase college umwaka ulia igotwa konye tabana barenga gosoma bakeigoga ne chibesa chiringi chimi 600,000 umwaka uyu isa ulinabo goreti abana bane bonse na bali bande bataraso college kamurancha yerera igotoko ba support ne basari ya 2.1 million shillings egara abana baito baba chifundi abana baito baba makanika abana baito baba engineer igona litwa konye gesako undo tasabete basari shauri yako eko era karo toko batebinga sabachibesa intue tora gokorera kirumonto tutali gochora tutali gochaya tage tukubakira abantu bane ba media ngambu yemono asichinga kichionse mwabeire moko na gutara na intwe twakonyire constituency ya West Mugirango nero yatanganete asa abana babuja kogende university kenyingima West Mugirango nero go deliver abana bange kubwa ene